Иштта вай дуьйцуш, дийцарш дуьйцуш охьадогӀуш дара вай. Иштта цаьргахь болуш болу пайданаш схьа а бохуш, хьадогӀуш, и стаг ша къинош летийча, ша велча, ша шен Дала Ӏазап лур дуй хууш, и Делах ду тӀех кхеравелла, шегахь йолчу жоьхӀална, Дела вовза ма-веззара вевзаш ца хиларна, цо шен доьзал, цаьрга иштта схьа а гулбой, ша дӀакхалхачохь весет доккху цо, ша вага а вай, иштта мохе дӀаса хьакхийча ша олий. ТӀаккха нагахь санна Дела кадалахь, Дала ша Делашкара ша гӀахь а, Дала чӀогӀа Ӏазап лур ду шена аьлла. ТӀаккха Делаца йолу, шен Дела вовза ма-веззара вевзаш ца хилла цунна, амма Дела цхьаъ вина хилла иза. ТӀаккха цуьнан доьзалш, цуьнан весет кхочуш деш, иштта цига охьадогӀуш дара вай. Иштта весетах лаьцна а дийцира вай, иншааллахӀ. Весет дарх лаьцна, тӀаккха кхечахьа, тӀаккха дуьззина, юха цкъа къамел дийр ду вай. Амма вай оцу весет хьехочу хенахь, гуттар а вай само ян езаш дерг вай хьахийнарг хӀун дара хьуна аьлча, ша дийна волчуьра, ша магош волчуьра, ша дӀалелаш волчу хенахь, и лаппаьлла валар а деана, ша дӀакхалхахь, шен доьзалшна юкъахь фитна хир долуш долу хӀума хьалххе нисдина и чекхдаккхар, и нисдар. ХӀунда аьлча лаппале цхьаъ ле, вала ма-веллина, тӀаккха цуьнан доьзалша цхьацца хӀума къовса а къовсий, иза шуна Ӏад там бар, юха церан зударш а даьккхий, тӀе тахана царна газ лой, царна юкъахь фитнаш а хуьлий, вежарий дӀасакъесташ меттиг дукха байна вай. Цундела и доьзална юкъара фитна хир долу хӀума хьалххе дуьйна, хаза, хӀара хӀара ду хьуна, хӀара хӀокхул ду хьуна, хӀара хӀокху доза ду хьуна, хӀара хьан ю хьуна, хӀара хьан ю хьуна, суна хӀун хаьа ду хьуна, и шайна юкъахь кхуьнан цхьа фитна хир доцуш долу хӀума хьалххе а нисдина чекхдаьккхина хила дезаш ду. Ца хилча, тӀаккха цунах доккха бохам хуьлу цунах. Цул тӀаьхьа и цо дина хила долуш долу весет, иза нийса а дацара, тӀаккха хьарам дара и дар, хӀунда аьлча стаг ваго мегаш дац бусалба динехь, стаг хаза, кечвина, Далла дуьхьал дӀаваха, тӀаккха шен дӀа а воьллина, хаза шен ламаз а дина, и болх бу бан безаш берг. ТӀаккха цуьнан весет кхочуш дар хьарам дара. И весет дар хьарам дара цуьнан, и весет кхочуш дар хьарам ду. Цундела вайн билгал долу, цхьадолу весеташ нагахь санна и шарӀица догӀуш дац, бусалба динехь мегаш доцу хӀуманца, ат леш волчо весет динехь, и весеташ вай чекхдогӀург ца хилар. Наггахь хаттар кхоллало цхьацца белхашкахь, иштта весет дина оха, хӀокху тхан веллачу вайна ца весет оха хӀун дан деза олий. Оцо дина хила долуш долу весетехь доккха гӀалат даьккхина хуьлу, хьарам долуш долу хӀума, нийса доцуш долу хӀума весет дина хуьлу цо. И весет вай даим дӀаолуш ду, иза къобал дийр дац, иза чекхдоккхур дац, хӀунда аьлча цуьнан бакъо яцара иштта весет дан, я цо дина хила долуш долу хьарам хӀума ду, я пайдехь доцуш хӀума ду, иза илгӀа ю иза, цуьнан весет къобал ца до иза весет. Оцу дийцарий баккъала а болуш болу пайда хӀун бу хьуна аьлча, иштта пайданаш буьйцуш охьадогӀуш Ибн Хьаджара, Дала къинхетам бойла цунна, цо цхьа чӀогӀа пайда хьабелла цигахь. И дийцарехь и стаг юха, эца мохе хьагулве, лаьтте тӀегулве аьлла, юха и денна вина, Дала шен хьалха дӀа а хӀоттийна, цо цуьнга иштта цаьршинна юкъахь хила долуш долу и къамел, иза лууш дерг цунах кхана догӀучу къематдийнахь цаьршинна юкъахь хин долуш долу хӀума ду аьлла цо. Царна юкъахь хир долуш долу хӀума ду иза, кхана догӀучу къематдийнахь Дала омра дийр ду, тӀаккха лаьттий а, тӀаккха хӀаваий а, и стаг иштта хила болуш болу ша берриш а иштта уьш денна бай, тӀаккха уьш шена хьалха дӀахӀиттабе аьлла. Иза дӀаяхана замангахь, хӀунда аьлла иза тӀейогӀур йолу замангахь хин долуш долу хӀума, хӀунда аьлча АллахӀан гергахь цхьатерра и долу дела хьахийна ду иза. ХӀунда аьлча АллахӀана бӀаьргана туху замангахь шена лууш дерриг хилийта йиш йолуш ву и сийлахь волу АллахӀ Дела. Кхана догӀучу къематдийнахь иштта АллахӀ Дала кун аьлла, ша дерриш а хьагулдийр долуш ду вай. Ва хьалха хьехам ма-дарра, чӀараш виънарг хир ву, цӀеро вагийнарг хир ву, вайнарг хир ву, акхарош виънарг хир ву, олхазарш виънарг хир ву, и ша дерриш а АллахӀ Дала хьагулло аьлла, тӀе а гулбина, хьаденбийр болуш бу. لا يعجزه شيء. Оцу дийцарехь долуш долу пайданашех вайна хила безаш болу ва хьакхеташ болу кхетам хӀун бу хьуна аьлча, АллахӀ Дела цхьана а хӀуманно гӀорасиз веш ца хилар. Бохург ду, АллахӀ Далла ца далуш хӀума дац, АллахӀ Далла массо а хӀума атта хилар, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву иза. Я стигланашкахь, я лаьттанашкахь, я мел яккхий тӀурненашкахь, цхьана а хӀумангахь АллахӀ Дела гӀорасиз веш хӀума дац. Баккъала а, АллахӀ Дала Къуръан чохь ала ма-аллара: «إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون». Баккъала а, АллахӀ Дала Ша хьан боху, Шен ницкъ кхачам боцуш, чекхе йоцуш Шен ницкъ хилар билгалдоккхуш, Шена лиъна долуш долчу хӀумангахь Ша олу: «كن», хьо хила, «فيكون», и Шена лаьаш дерриг хуьлу аьлла. И бу-кх Дела боху. Иштта ву АллахӀ Дела. «ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير». Шу дерриге кхоллар ша-ша, шу дерриге кхалхадар, юха ша дерриге шу ша-ша денвар, шу горанге шега жоп дер, ша дерриге цхьана дегӀе санна ду шена, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Массо а хӀума хезаш ву ша, массо а хӀума гуш ву ша. Имам Ӏали хаьттина хиллера Ӏалига, Дела реза хуьлда цунна: «كيف يحاسب الله الناس جميعا في آن واحد؟» Хан догӀуш къематдийнахь миллиардашкахь адамаш хир ма ду, миллиардами долуш долу адамашна Дала уьш къематдийнахь цхьатерра, и цхьана ден чохь Дала цаьргара массаьргара жоп муха доьхур ду аьлла. Цуьнга хаьттинчу хенахь цо жоп делла хиллера: «كما يرزقهم جميعا في آن واحد». И дуьнен чохь массарна цхьатерра рицкъ даларх терра жоп доьхур ду-кх цо цаьргара аьлла. АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чохь болуш болу миллиардашкахь долуш долу адамна хӀоранна шен-шен рицкъ луш ву-кх АллахӀ Дела. Эцу кеппара АллахӀ Дала къематдийнахь иштта жоп доьхур ду цаьргара. «وكل شيء مهما عظم هو على الله هين». Хьанна кхетамехь и хӀума мел доккха делахь а, ва и муха хир ду аьлла хеташ, хьанна кхетамехь и хӀума мел доккха делахь а, мел гена делахь а, АллахӀан гергахь гена дац хьуна, хала а дац хьуна, АллахӀан массо а хӀума атта а ду хьуна. Масалан, масалаш далош, Закария пайхамар хьокъехь цо шен Деле элира: «رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا». Деле шен доьзалхо воьхуш хилла цо, яхь йоцуш валла ша, я АллахӀ Дела, доьзал ло ахь шена бохуш, тӀаккха Дала жоп ло-кх цунна, и шен Далла Ӏибадат деш, Далла хьалха хьесталуш шен михьраб чохь а волуш, хьан доьзал хир ву аьлла. ТӀаккха оцу белхах чӀогӀа тамаш бо цо. Цо тӀаккха Деле олу, доьху цо, къамелехь шен, олу-кх цо: «Ай сан Дела, — олий, — ва шен муха хир ву доьзал, шен зуда доьзал ца хуьлуш ма яра. وقد بلغت من الكبر عتيا». Кхин барам боцуш къанвелла ша хӀинца, къаналле, хаза нехан санна къаналле лестина ша а ма ву, аьлла, цо и аьллачу хенахь, оцу белхах тамаш бина цецваьлла цо аьлча, Дала юха вахьйу дира цуьнга. «هو علي هين», аьлла, шена атта ду иза аьлла. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шена хала дац, тӀаккха шена цхьа а хӀума хала дац. «وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا». ХӀумма йоцчунах хьо кхоьллина ша, тахана хьо воккха хилар, хьан доьзал, хьан зуда йоккха хилар, шу шун доьзал хилийта иза а хала дац шена. Иштта Марьяма хьокъехь. قالت, оцу Марьяма элира: «أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا». Ва ша шегара муха хир ву доьзал, ахь доьзал вийр ву беркате волуш, Ӏийса пайхамар, тӀаккха да воцуш, аьлча, оцунах цецъяьлла, ва шех ша цхьаьнгге маре яхана а ца хилча, тӀаккха ша а шен сий лардеш зуда а хилча, шен муха хир ву доьзал аьлла, цецъяьлла аьлла хиллера цо. «قال كذلك قال ربك هو علي هين». Цуьнан къамел деш хилла волчу Жабраил малико, долчу Жабраил малико элира: «Хьан да ала боху, шена атта ду боху иза, шена хала дац боху иза». Иштта аьлла, иза масал ду, дуккха а ду масалаш. АллахӀана цхьа а хӀума хала дац. Цул тӀаьхьа аса дийцар юкъара дешнаш хьадогӀу вай: «ما حملك على ما صنعت؟» Дала цуьнга хоттур ду, хаьттира аьлли, вай элира, хин долуш долу нигат хилла санна дийцина аьлла. И бох баре, хьайн доьзалш иштта хьайх чан йина хьо дӀавахийтаре, хьо вигнарг хӀун дара? Оцу стага эр ду: «خشيتك يا رب», Дела, хьох кхерар дара. ТӀаккха Дала цуьнга гечдира аьлла, и дешнаш дара. Цундела оцу АллахӀ Делах кхерар, АллахӀ Делах кхерар хуьлуш болу пайданаш, уьш схьабохур бу вай хӀинца. АллахӀ Делах хьо кхерчу хенахь, Делах кхера хьо юкъаваьллачу хенахь, Делах кхаьа ахь хьарам долуш долу хӀума Ӏаддитича, хьо Делах кхоьруш валахь, даиманна Делах кхерар хьалха а доккхий, ларлуш хьо валахь, цунах вуно баккхий пайданаш бу, цхьаболу пайданаш вай хьахор бу, сийлахьволчу АллахӀ Дала шех кхерчарах дойла вай. ونستفيد من ذلك أن ثمرة خشية الله والخوف منه. Оцу вайн хуьлуш болу пайданашах ду хьуна Делах кхерарх болуш болу пайданаш, АллахӀ Дала уггаре а хьалха оцу шен лайн гечдар ду-кх. Оцу шен лайн гечдо-кх. И лай къа даьлла валахь, къинош дийлина валахь, шега цхьацца ледарло йолуш валахь, амма баккъала АллахӀ Делах кхоьруш хилла и лай. Дала цуьнан къинош гечдийр ду хьуна, Дала шен къинхетам бийр бу цунах. فهذا الرجل, хӀара стаг, вай вуьйцуш волу хӀара стаг, غفر الله له ذنوبه العظيمة, дукха къинош долуш хиллера иза, оццул дукха къинош уьш доллушехь, Дала гечдира цунна, хӀунда аьлча Делах кхерар дара цуьнан даг чохь. Дин довза ма-деззара ца девзинера цунна, амма Делах кхерар доккха долуш вара иза. Цундела, цуьнан Делах кхерар долу дела, Дала гечдира цунна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير». Баккъала а, шайна гина воццушехь, и Дела цхьаъ вина, оцу Деле ийман диллина, и Дела веза а везаш, и Делах кхера а кхоьруш, хилла болуш болу шен лайш, ша царна шен гергахь гечдар ду, йоккха ял ю боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Иштта Делах кхераран пайданашех пайда бу хьуна: «النجاة يوم القيامة», кхана долчу къематдийнахь жоьжахатин хьо кӀелхьарвалар, Делан Ӏазабах хьо хьалхавалар ду. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь ма-аллара: «ثلاث منجيات وثلاث مهلكات وثلاث درجات», бохуш вай дийцина хилла долуш хьадис ду хӀара. Кхоъ ду кӀелхьарвоккхуш, кхо хӀума ду аьлчи, цигахь хьахийна: «خشية الله في السر والعلن». Иза кхаьннах цхьаъ дара, къайлаха долчохь, гуччохь долчохь цхьатерра Делах кхоьруш хьо хилар аьлла. Кхоъ кал даьккхичи, хӀара дара, хьо оьгӀазвахана валахь, хьо оьгӀазвахана вацахь, я массо а хьолехь а бакъонна тӀехь хьо сацар, харц дерг ахь ца дийцар дара, тӀаккха массо а хьолехь а исраф ца деш, тӀаккха хьайга даьхни бахамца юкъаметтиг ларъяр дара, и кхоъ дара цигахь дерг. Хьо меттахьара хьадале, хӀунда Делах кхерар, цуьнан пайда бу хьуна, АллахӀ Дала шех кхоьруш хила болуш болу лайш, кхана долчу къематдийнахь а жоьжахатин цӀарах уьш хьалхабогӀург хилар, сийлахьволчу АллахӀ Дала шех кхерчарах дойла вай. «خشية الله في السر والعلن», аьлла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь къайлаха дош долчуьнгахь а, гуччохь дош долчуьнгахь аьлча, къайлаха дерг аьлла хьалха хьахадар, Ӏеламчу наха баха, хӀунда аьлча къайлаха дерг аьлла хьалха хӀунда даьккхира элчано? Дера даьккхира, къайлаха дош долчунах тӀехь нахана хьо гуш воцуш долу хӀума, нахана хьо гуш воцуш, хьо хезаш воцуш долчу хӀумангахь, хьан Делах кхера а кхерра, хьан нагахь санна хьарам дош долчух сецнехь, иза кхин доккха долу дела вукхул. ХӀунда аьлча цхьанна гуш ма вацара. И ца ма дичи, ах, всё равно, хӀетте а сецира хьо. Е хӀокху цхьаъ дуьйцуш ву хьо, цхьанне хезаш ма вацара хьо. ХӀан, АллахӀ Дала хьарам дина аьлла, и хьайн цхьанне хезаш хьо воццушехь, я цхьа хӀума язош ву хьо, пӀелгаш санна, тахана интернет чу. Цхьанне гуш вац хьо аьлла. Левый аккаунт ду, масала. Цхьаболчара лелор ду иза. Цхьа левый аккаунт ду, шен хьуна ала лаьаш хила долуш долу хӀума, хьуна комментарийш хьан хьехам кӀел язош ду. Хьуна чам байа гӀерташ, хьуна зулам дан гӀерташ. АллахӀана гуш ву-кх со аьлла, ша гуш ваццушехь, АллахӀана гуш волу дела, къайлаха дош долчуьнгахь юхаваьлла иза. Цундела, и къайлаха дош долчунах цу тӀехь хьан Делах кхерар кхин доккха долу дела. Цигахь хьан ийман кхин чӀогӀа деза дела, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къайлаха дерг хьалха даьккхина. «ومن ثمرات خشية الله», иштта Дела кхерар, цунах бош болу пайданаш бу хьуна, «أنها تسوق العبد إلى امتثال المأمور واجتناب المحظور». И Делах кхерар ву, и лай вуьгу хьуна, АллахӀ Дала омра дина хила долуш долу белхаш дуьззина кхочуш даре вуьгу цо иза. Дала дихкина ца магийтина хила долуш долу белхашех гене воккху, и Делах кхерар ву и лай. Ибн Къудамас ма-аллара: «الخوف صوت الله تعالى يسوق به عباده إلى المواظبة على العلم والعمل», аьлла-кх цо. Делан шад ю иза, и Делах кхерар. Адамийн и лайне Делах кхерар, и Делан шад ю хьуна, Дала и шен лайш, хӀара шен дин Ӏамадаре, хӀо динца Ӏамал яре, лохкуш, тӀелохкуш, тӀебуьгуш, тӀаккха шаьш хила а хила, Делан гергарчу нахах шаьш хила а хила. «ما استعان عبد على دينه بمثل خشية من الله». Цхьамма лайна ву шен динехь гӀо лохур ма дац хьуна, шен ийман массо а хӀуманца Дела реза волчу кепара, ша нисвелла, ша ялсаманен хьакъ хила, Делах кхерарелла чӀогӀа. ХӀунда аьлча Делах кхерар ву, и стаг хьарам долчу вон воккху цо, и Делах кхерар ву, и лай Дала шега амар дина хила долуш амарш кхочушдаре вуьгу дела иза. Делах кхерар ду, Ӏуьйранна ламазан стаг хьалагӀаттош верг Делах кхерар ду. Делах кхерар ду стаг тахӀажжуд ламазангахь хьалагӀаттар. Делах кхерар ду и стаг дийнахь марха кхабар. Делах кхерар ву вигга иза. Иштта кхидолуш долу белхаш, хьарам долуш долу Ӏаддитара иза, и Делах кхерар ву сацвина иза. Хьарам дерг дийцарх и саццехь, и сацийнарг Делах кхерар ду. Цундела нагахь санна хьо дика болх беш вала, и дика болх баре хьо вигнарг Делах кхерар ду хьан. Нагахь санна хьарам долуш хьо юхавуьйлуш валахь, хьо юхаваьккхинарг Делах кхерар ду. Цундела и Делах кхерар ву, и лай вуьгу, Далла муьтӀахь хиларе вуьгу-кх цо. Дала шех кхерчарах дойла вай. Иштта Делах кхерара, цуьнах бош болу пайданашах пайда хӀун бу? «الأمن يوم الفزع الأكبر». Уггар адам чӀогӀа кхераделлачу кхана догӀучу къематдийнахь массо а, массо а адам Ӏадийначу хенахь, дуьнен чохь Делах кхоьруш хила бош болу лайш, уьш кхерабелла хир бац-кх. Дала тем белла хир бу церан даг чу, паргӀато елла хир ю, тешам белла хир бу царна. Къудсий дош долчу хьадисехь, сийлахь волчу АллахӀ Дала аьлла аьлла, вайн Элчано хьадуьйцу. قال الله تعالى, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху тӀаккха: «وعزتي وجلالي», шен вазаллора, шен сийлаллора, аьлла, Дала чӀагӀо еш боху. «لا أجمع لعبدي أمنين ولا خوفين», ша шен лайна шиъ тешам а, шиъ кхерам гулбийр ма бац ша. Шиъ тешам, шиъ кхерам шен лайна гулбийр ма бац ша, шен возаллица, шен сийлаллица чӀагӀо ма ю ша боху Дала. «إن هو أمنني في الدنيا», нагахь санна дуьнен чохь волчу хенахь, и шех ца кхоьруш леллехь, «أخفته يوم أجمع عبادي», шен лайш хьагулбенделлачу дийнахь, къематдийнахь кхераволу ву ша иза. Оцу дийнахь кхерам карор бу цунна. «وإن خافني في الدنيا», нагахь санна дуьнен чохь волчу хенахь и шен лай шех кхоьруш хиллехь, шех кхерарца хьарам долуш долчу хӀума ларлуш, ша тӀедиллина хила долуш долу белхаш кхочуш а деш, шех кхерар цуьнгахь хиллехь, «أمنته يوم أجمع عبادي», и шен лайш дӀагулбен болчу дийнахь ша а кхерам дӀаойбур бу цунна тӀера, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала муха хетачунна. Дуьнен чохь кхерриг кхана догӀучу къематдийнахь Дала паргӀатвуьтур волуш ву. Амма дуьнен чохь Делах ца кхерриг Дала кхана догӀучу къематдийнахь цецваккхур волуш. АллахӀ Дала шех кхерчарах дойла вай. Иштта вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь аьлла: «سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله». Цхьа ворхӀ тайпара, цхьа ворхӀ категори нах бу хьуна, АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь малх тӀе а балийна, и дерриге а адам оцу малх кӀелахь доттуш, бӀаьрзаделла, и къематде дӀа ца долуш, эццахь долуш долу адам дукха тӀех бӀаьрзаделла, жоьжахатен чу дахийтина а, хӀокху меттиге дӀадогӀур дацара те вай Дала аьлла, оццул и адам бӀаьрзаделлачу хенахь, 50 эзар шарахь латтор ду ма аьлла адам. ХӀун хеташ хьуна? Къематде дӀа ца долуш, адам хьала а гӀаттийна, дӀа а хӀиттина, 50 эзар шарахь латтор ду аьлла. Аллаху акбар. Де ду и доккха де. Амма Делан цхьа лайш хир бу эцу хенахь. Эцу малх кӀелахь а боцуш, ӀиндагӀехь хир бу уьш, Делан къинхетамехь хир бу уьш. Дала и кхерам шайгара дӀа а айбина, маьрша битина хир бу уьш. Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир бу уьш. Тахана цернах хила йиш йолуш ду вай. Царах хила тахана къахьега йиш йолуш ду вай. Амма царах тахана къа ца хьегахь, цхьа а шеко а йоцуш, эцу малх кӀелахь хир долуш ду вай. Валлахи ва биллахи ва таллахи, довла меттиг ма яц вай. Оцу малх кӀелахь, вай хьацаршкахь, бӀаьрзаделла хир долуш ду. Цундела жимма къахьега деза вай, бусалба вежарий. И ворхӀ тайпа, и ворхӀ шегахьа, и цхьа ворхӀ бохк хилла болуш болуша, иза уьш пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахбина, тӀаккха уьш ӀиндагӀехь хир бу аьлла. Царах цхьаъ хьавоккху вай. И мила ву? «ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال». Хаза а йолуш, тоьлла а йолуш. Доцу хьала яц иза, доцу хьа боьха зуда яц пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела хьаялайо иза. Мансиб йолуш, жамал йолуш. Хаза нехан санна хаза а ю, муьлхха стаг Ӏехор волуш. Тоьлла духарш тӀехь долуш, и ухоженная ду-кх цунах. Тоьлла зуда ю-кх хьуна тӀаьхьа яьлла. Фахьиша леладайта вайшинна юкъахь бохуш. ХӀун кхета? Амма оцу къонахчо боху-кх: «Илайка Ӏанни, дӀаялалахь шен гучура. إني أخاف الله». Ша АллахӀ Делах кхоьруш ву хьуна. ХӀара боьха хӀума леладарх ша АллахӀ Делах кхоьруш ву хьуна аьлла, оцу боьхаллех веди-кх, дӀавели-кх иза. И ледарло шегара ца ялийта-кх иза. Иза оцу Делан Ӏарш тӀе кхелахь хир волуш ву кхана доккхучу къематдийнахь. Иштта ша а Ӏехо яьккхича дуьненан даьхница, кхидолчуьнца, и зударий Ӏехош веза цхьа нах ма бай, шайн кисана капек ма еънехь а, тӀаккха хазониг бӀаьрг ма кхеттина, и хӀун дина Ӏехор яра те? И марехь елахь кхин чӀогӀа карцах а волий, цунна тӀаьхьаваьлла лелаш, цхьа осал Делан мостагӀий ма бай вай лелаш. АллахӀ Дала хӀаллакбеш бараш. Царах ларъелла, шен сий лардина хила йолуш йолу зуда а, иза а АллахӀ Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хила. АллахӀ Дала оцу Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь дойла вай. Цундела Делах кхерар, цуьнан пайданашех пайда бу хьуна, оцу доккха адам уггар чӀогӀа кхераделла, уггар чӀогӀа бӀаьрзаделла замангахь а и маьрша хилар, и паргӀат хилар, цунна тӀера кхерам Дала дӀаайбина хилар. Ал-Фудайл, Ӏияд кӀант Фудайлас ма-аллара: «من خاف الله تعالى», АллахӀ Делах кхоьруш хилларг, «لم يضره شيء», цхьана а хӀумано зе дийр дац. Цуьнан зе дан цхьаьллиг цхьа а хӀума ма дац. «ومن خاف غير الله», амма Деле а витина, оцунах хьанехь вокхунах, вукхунах кхоьруш хила волуш волниг, «لم ينفعه شيء», цуьнан цхьана а хӀумано пайда а бийр бац, хӀунда аьлча Дела вац цуьнца. Аьлла-кх цо. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀ Делах кхера деза вай. АллахӀ Делах цхьаннах кхера деза вай, хӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وإياي فارهبون», Шех цхьаннах кхерийла шу. Муха хета шуна? Шех цхьаннах кхерийла шу, кхин цхьаннах ма кхерийла шу. «فلا تخافوهم», ма кхералаш царах. Ас керста нахах ма кхералаш, «وخافوني», шех кхералаш, «إن كنتم مؤمنين», нагахь шаьш баккъала ийман диллина далахь. «فلا تخشوا الناس», нахах ма кхера, «واخشوني», шех цхьаннах кхера, боху сийлахьчу АллахӀ Дала дуккха а аяташкахь. Цундела Ӏеламчу наха баккъала Делах кхерар, и хӀун ду аьллачу хенахь, цуьнан маьӀна далочу хенахь, цхьа хаза маьӀна далийна-кх цара. Баккъала Делах кхерар ду хьуна, цуьнан маьӀна: «ألا تخاف مع الله أحدا». АллахӀ Делаца цхьаьна хьо кхин цхьаннех ца кхерар ду-кх. Делах кхоьру, хьанех кхоьру хьо? Баккъала Делах кхерар дац хьан иза. АллахӀ Делах цхьаннах кхоьру хьо. И ду баккъала Делах кхерар, сийлахьчу АллахӀ Дала баккъала шех кхерчарех дойла вай. Иштта аса дийцарехь дош долу вайн пайданашех боккха пайда бу дега ойла, и дегца йолуш йолу ойланаш. Уьш ларъян езар, уьш тергалъян езар. И даг чохь хьан хилла долуш долу нийят, даг чохь хьан хилла болуш болу тешам, даг чохь хьан хилла болуш болу кхетам, оцунах а доьзна дукхах дерг хьан хилар. Ахь тӀехула еш йолу Ӏамал-Ӏибадател а, ахь тӀехула лелош долу Ӏибадател а коьртий, хьалхарий а ду, хьан даг чохь хилла йолуш йолу ойла а, нийят а, кхетам а, тешам а. Иза хьан гойту цо. Масалан, дега Ӏамалш хӀун ю? АллахӀ Дела везар, АллахӀ Дела цхьаъ вар, АллахӀ Деле дила ма-деззара ийман диллар, АллахӀ Далла била ма-беззара Далла тӀе бохбеллаш хьо хилар. Хьайн массо а белхашкахь оцу АллахӀ Деле, хьайн белхаш Деле бохкуш хилар, Деле цхьаьнга балхош ахь хилар, Деле цхьаьнах цхьаьнгара кхин цхьанне а доцуш, цуьнгара дика а, вон а, массо а ма цуьнгара дуй хууш, цуьнан тӀе болх биллина, цуьнгара сатуьйсуш хьо хилар. И ахь деш хила долуш долу Ӏибадат цӀенна эцу АллахӀ Делан дуьхьа ахь дар. Дала хьайна омра дина хила долуш долу белхаш тӀехь собаре хьо хилар. Дала хьайга хьарам дина, хьайна дихкина хила долуш долу белхаш тӀехь хьайн дегӀ сацадар, тӀехь хьо собаре хилар. Дала хьайна деллачунна хьо реза хилар. Дала леладе аьллачаьрца гергарло ахь леладар. Дала дӀахада аьлла болчарах гергарлонаш ахь дӀахедадар. АллахӀна хьалха хьаставалар. АллахӀ Далла хьалха тӀаккха хьаставалар, иштта даиманна а Дела хьехош хилар, даиманна а даг чохь Дела латтор, иза уьш а дега Ӏамалш ю уьш. ДегӀан Ӏамалш ю, дега Ӏамалш ю. И дега Ӏамалш, иза уьш хьайн дегӀан Ӏамал елла а коьрта ю хьуна, ахь дегӀан еш хила йолуш Ӏамалш елла а хьалхара ю хьуна уьш, АллахӀана дега Ӏамалш, тӀаккха уггар дукха езаш йолу Ӏамалш ю уьш. ХӀунда аьлча сийлахь АллахӀ Дела, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь ма-аллара, и АллахӀ Дела шу догӀмашка хьоьжуш вац шуна, шу куцашка хьоьжуш вац шуна, хьо муьлхачу къомах ву, муьлхачу тайпанах ву хьоьжуш вац и Дела. Хьо хьаьнца ву, муха ву хьоьжуш вац и АллахӀ Дела, даиманна хьан даг чу хьоьжуш ву. Хьан даг чохь йолу ойла, хьан даг чохь долу ният, хьан даг чохь болу тешам. Кхетий вай? Цундела и дагца йолуш йолу Ӏамал-Ӏибадат иза массарел а хьалхаяьккхина ю иза. Вайшана, вай хӀинца вийцина хила волуш волу и стаг, дуккха а къинош летийна цо. Дуккха а къинош летийна цо, делахь а АллахӀ Дала цуьнан гечдина, цуьнан даг чохь дерг бахьана долуш. Цуьнан даг чохь Делах кхерар долуш, и хилар бахьана долуш АллахӀ Дала гечдина цунна. ولذا كان عمل القلب أعظم خطرا من عمل الجوارح. Цундела дега Ӏамалш, дег чохь йолуш йолу Ӏамалш уьш кхин чӀогӀа тергале езаш, леррина хила везаш ву цаьрца дегӀаца еш хила йолуш йолу Ӏамалшел а. Церан боху кхин а хьалхарий бу, кхин а коьрта бу хьуна. فمن أتى بعمل الجوارح, дегӀан Ӏамалш, дегӀаца Ӏамал йинарг мила валахь, амма дегца ша цуьнан тӀетоха езаш хила шолгӀа дакъа, дегца хила езаш йолу ойла, и яа йоцуш цо йинехь, цуьнан Ӏамал къобал хуьлуш яц, хӀунда аьлча ният ма дац цуьнан. Дела реза ван ца дина цо, цхьа а ният ца дина цо, масалан. Цхьа а ният доцуш дӀа а ламаз дина-кх ахь. Цундела хьан ламаз къобалш хуьлуш дац, хӀунда аьлча даг чохь ният ца де ахь, хьайн фард делкъа ламаз дан воллу со аьлла. Цундела чӀогӀа коьрта ду дегца йолуш йолу Ӏамал, и тергал яр, и хьалхаяккхар, цуьнан тидам чӀогӀа бар. إن لله على العبد عبوديتين аьлла, цундела Ибн Къаййимас лай цуьнан шен Далла шиъ Ӏибадат ду цо дан дезаш аьлла. Хьалхара Ӏибадат, عبادة باطنة, къайлаха долу Ӏибадат ду, عبادة باطنة хӀунда аьлла, цуьнан даг чохь долуш долу Ӏибадат ду, гуш доцу дела. ШолгӀаниг عبادة ظاهرة, гуччахь долуш долу Ӏибадат ду, хьан дегӀан меженаш деш долу Ӏибадат ду. И ши Ӏибадат ду, эцу лайна тӀехь дусина иза. فله على قلبه عبودية, цуьнан даг чохь, цуьнан дегца дан дезаш цхьа Ӏибадат ду хьуна. Иштта шен меттаций, кхидолуш долу шен дегӀан меженашций а деш долу цхьа Ӏибадат ду хьуна. И шиъ вовшех даккхийш долуш дац хьуна. Даг чу ахьа ният дина, ахьа и ламаз дан ният дина, баккъала а Делан дуьхьа гуттар чӀогӀа ният дина, и ламаз ахьа дегӀан меженашца ца дичи, тӀаккха и ламаз кхочуш хуьлуш дац хьуна. Нагахь санна хьайн дегӀан меженашца ахьа гуттар мел чӀогӀа леррина ахьа и ламаз дахь, дегца болу и шолгӀа, и тӀетоха дезаш долуш долу эцу Ӏибадатан цхьа дакъа, и ахьа тӀе а тоьхна, ахьа цуьнан ният ца динехь, тӀаккха Ӏибадат кхочуш хуьлуш дац хьуна. И ший а цхьаьний хила дезаш ду хьуна, нагахь санна и ший цхьаьний дацахь, иза ду хьуна аьлла цо, كالجسد الموات بلا روح. Велла охьавиллина, шен чохь са доцуш хила йолуш чалх муха ю, дакъа дуй, эццахь долу, тӀаккха масал далийна-кх цо цунах. Цундела ойланаш, дегца долуш долу нияташ, уьш чӀогӀа тергал дан дезаш ду, уьш чӀогӀа лардан дезаш ду, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хьакъ ма-дду шех кхерчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен боккхал болуш болу къинхетам бойла вай. Цундела оцу дийцарехь вайн дуккха пайданаш хили. Делах кхерар дозалла, цунах долуш долу беркаташ а вайна билгалдойла. Делах хьо кхерар, хьан са мел долу а, Ӏибадатангахь са вер ву хьо. Нагахь санна Ӏибадатан хьо гӀеллуш вуй, хьуна дӀахаалахьний, хьан Делах кхерар гӀелделла хьуна. ХӀунда аьлча Делах кхоьруш волу стаг, иза вежна Ӏийр вац хьуна. Баккъала Делах кхерар хила ма-деза шен даг чохь, Делах кхерарх долуш хила волуш волу стаг, и тӀаьхьависина хир вац хьуна, и хьалхе йоккхуш хир ву хьуна АллахӀан Ӏибадат дарехь. Сийлахьчу АллахӀ Дала массо а диканехь са догӀийла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен боккъал болуш болу къинхетам бойла вайх. И дийцар чекхдели вай.